Naaiv ih hnoi yie ziux diqv dien deix ndie bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Ih hnoi yie maaih i diuh ndie. Ih ndorm yie ziex jangx nzapv ziangx. Diuh se da'yietv diuh, ndau diuh se da'nyeic diuh. Hnangv yie gorngv taux diuh ndie naaiv se heuc zoux ndie-zunc orqc. Ndie-zunc se maaih buo setv. Ndie-zunc maaih buo setv, maaih diuh se ndie-zunh pien, maaih diuh se ndie-zunh gunh, ndie-zunh duaan. Aengx diuh se domh ndie-zunc. Aengx diuh domh ndie-zunc se yietc diuh hmei, domh hmei orqc. Aengx wuov deix i diuh se ninh hnangv wuov miev nor, ndau zungv maaih diuh, ndau se maaih diuh, diuh ndie-zunh pien. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Mv diuh ndie-zunh pien se ninh ziangh yietc mborqc yietc mborqc nyei. Aengx maaih diuh ndie-zunh gunh guei ninh zungv hnangv naaiv nor, mv baac se ninh nyei normh aengx maeng nyei, normh gunh nyei. Mv diuh se normh pien nyei. Mv diuh se gorngv zunc baengc pien caux zengv wuov mbuo nyei gorqv-porqv mun ga'sie mbuoqc tatv. Se cuotv nziaamv se mbuo se zuqc maaih mv diuh, mv baac se mv diuh ninh aengx maiv nangc hnangv nor diuh henv. Naaiv, mv diuh se heuc zoux domh ndie-zunh siqv, meih mbuo mangc ninh hnangv nor deix. Hnangv nor deix ninh cuotv zung daaih se laanh laanh nyei, mbuo buov daaih se ninh mv nangc kuiv hopv. Aengx ninh lunx nyei se ninh hnangv naaiv nor, ninh cuotv zengv bi nyei oc. Lunx nyei ninh cuotv zengv bi hnangv nor deix. Cuotv zengv bi nyei caux zengv ninh normh se koiv koiv gunh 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 siqv siqv nor, siqv yaangh oc. Siqv yaangh. Mv diuh se da'yietv mbuo norqc daaih tengx mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv cuotv nziaamv se mbuo se dorh diuh zorpc zengv wuov ndie-tong, zorpc ndie-nzaanx, zorpc zengv wuov diuh yaac niouc gong, zorpc hnangv zeic miev, zorpc cuqv fim, aengx zorpc i qiex diuh nor. Mbuo dorh daaih se wuov buov daaih hopv, buov daaih hopv se hopv liuz 10, 45 hnoi hnangv. Ninh se longx aqv, dongh diuh naaiv. Diuh se henv ziex se mbuo nyei gorngv ga'sie mbuoqc ndie la'kuotv nqaeqv, ga'sie mbuoqc tatv. Dongh diuh naaiv, mbuo nyei gorqv-porqv ndie. Liuz mv diuh, aengx mv diuh se yietc diuh ndie, yietc la'sic henv. Mv diuh se heuc zoux ndie-nqaeqv. Ndie-nqaeqv ninh normh ndiev se cuotv zengv nzimv nyei. Normh ndiev cuotv zengv nzimv, ih hnoi yie daaih ziux bun mbuo mangc. Meih mbuo buatc naaiv ninh fim naaiv se ndau gu'nyuoz, ndau gu'nyuoz se ninh nyei fim mbuo hnangv nor deix pai daaih se hnangv wuov diuh duqv nyei saeng hmei nyei fim nor. Ninh fim maiv gunh. Hnangv hnangv nyei wuov diuh duqv nyei saeng hmei wuov hnoi yie ziux bun meih mbuo mangc wuov diuh naaiv. Caux zengv ndau wuov meih mbuo mangc naaiv, siqv siqv nyei orqc, yietc kuing yietc kuing nyei, siqv baeqc siqv baeqc diuh se ndie-nqaeqv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun se mbuo se zorpc zengv diuh. Naaiv a'hnoi yie ziex jangx mingh gaeqv daaih caux dauh deix gux ziex jangx mingh gaeqv nzuonx daaih se yie hnangv nor deix pai daaih naaiv mangc gaax. Za'gengh mv diuh naaiv ndaangc yie maiv hiuv orqc. Ndaangc yie maiv hiuv duqv mv diuh. Caux mv diuh ndie-zunh siqv. Caux ndau, mv diuh naaiv, mv diuh se ndau wuov mbingx ndioux hmei, mv diuh zungv mbuo nyei gorqv-porqv mun caux zengv wuov gaih mun, jaan mun gapv zuqc, mbungv mun gapv zuqc jaan daaih se mbuo nyei cing-sienv ndiev bung, bung sin mun, yietc bung sin mbai nzengc se mbuo se zuqc maaih mv diuh caux zengv wuov diuh duqv nyei saeng hmei, duqv nyei saeng hmei. Naaiv mv deix naaiv se ninh, mv deix naaiv se duqv nyei saeng hmei mv baac se ninh butv gaeng daaih yie maiv nongc, yie maiv nongc. Yie maiv nongc mv deix qiex nqanx naaiv se ninh butv gaeng daaih yie maiv nongc. Mbuo zuqc maaih mv buoqv. Naaiv mbuo mienh se zuqc nongc mienh ndie, nongc mienh ndie nor se ninh se gauh fatv yauc deix. Mbuo nongc naaiv mbuo buov mienh ndie hopv se, ninh se tengx duqv mbuo gorngv taux mbuo mienh haaix dauh yangh saqv puix duqv horpc nyei nor se hopv liuz ninh longx duqv lauh, ninh maiv nangc haih aengx faan, maiv nangc haih faan. Aengx hnangv ganh ziex zei ndie nor se, ganh nyei ndie nor se mbuo se hopv liuz ninh longx siepv. Mbuo hopv wuov dangh, hopv wuov hitv nor ziouc longx aqv. Longx mv baac se ninh se longx maiv duqv dangx guaan caux zengv ninh mbuo hnangv da'beiv mbuo hopv mbuo lorz deix ndie ei hlan nyei baengc nor mbuo hopv liuz hlan longx aqv, dangh ninh aengx ziuv zuqc mbuo nyei wuov ga'sie mbuoqc mun lorh haaix, ninh hnangv nor deix. Naaiv se mv buoqv se mbuo mienh ndie se ziangx haaix zanc zungv gauh fatv henv, longx gauh fatv lauh. Naaiv mv deix se wuov ndie-nqaeqv oc. Ndie-nqaeqv naaiv bun meih mbuo, bun meih mbuo mangc daaih dangh. Aengx caux zengv mv deix, mv deix se ndie-zunc naaiv. Cangv yie gorngv bun meih mbuo mangc wuov deix. Diuh se henv ziex se mbuo nyei gorqv-porqv aqv. Deix faanh se haaix dauh ga'sie mbuoqc tatv lorh haaix, nor wuov cuotv nziaamv se mbuo se oix zuqc maaih diuh. Naaiv yie bun mbuo mangc daaih hnangv oc, laengz zingh zungv mangc.